Савнышлығы бар чевар спортсмене Ирина Юманова шебір марафон жемала дұхны. Херекегі шуқырмада шердіғырын білік метр авыл егезегетте вадырдығыр минутта шерім шекунтра барындарына. Омск қолынчы ердеген шебір марафоне пәрсектерме зірпенде дұғжыды ғырғынным ұшылдан ба ертереші. Шол зеріне қонда құтшына ғанзен ежеде үссе бұрайды. Күжалдесілі хрен пилік-пенде пилік шертіла спортсмен хайвай недіріслене. Ұлшутра падыр елпегеде Ирина Юманова. Вадыр градус шырықра беге, хер хеге километр ұтла дистанция чилайық қыдарду бавышлене. Пәлдірзім охранывал омордура кемел медаль жінзеліне.